traditsioonilise tunnipäeva aktusega. Koolilaulu laulame koos Grete Paatskiviga ning seejärel tervitavad teid esimese klassi õpilased. Järgnevad sõnavõtud. Palun kooli laulu laulmiseks Kristi tõsta. Amen.
nina, illusioon, numbrid, nina, F, G, H, I, J, ongi kaalipall. Loritsenud nurke, mahukas ja kirju. Posti jongi kadetas, kui viimati oli kirju. Tahab sinna vilkuid ja vihikuid ja saati. Nelisiga ja olamsusi asju lauas lahti. Hästi paigutamis läheb üle tasku kantel. Teise auto mudelida peale vihmamantel. Kui mul kõik on praktitud, enda arust hästi selgub, vaid et koti alla ei jõua sõita küll.
aitäh esimese klassi õpilastele ja nende juhendajatele. Ja nüüd saab sõna koolijuht Toomas Lakis. Täitsa imelik on see, et 50 aastat möödas, aga me laulusime väsimissuklassis selle laulu. Ja mul on sõnad peas endiselt ja ma usun, et mine sa tea, kui teid ka on 50 aastat kooli algusest ja rohkem mööda läinud, mine tea, kas äkki laulavad nad ikka veel, sest haridus on konservatiivne valdkond. Maailmas ei olegi midagi nii väga kiiresti muutumas, kuigi võiks arvata, kuna teil on need puutetundlikud asjad taskus ja uskuge mind, ka õpetajaskond on täna puutetundlikum kui 30 aastat varem, kui ma kooli tulin. Iseenesest on siin tore. On põhjust siis selles tänases päevas meenutada tuginedes klassikutele vanu aegu, et kuidagi rõõmustada teid, sest vaadates teie nägusi, kui te saali sisenesite, jäi nagu mulje, et möödas on 12 aastat masendavat pedagoogilist sügavust. See polegi ometi nii vähemalt meie koolis. Kuna ma parasjagu loen tänast ettepoole tuntud romaani Tõde ja õigus, teie vanuses ma lugesin seda õpetajate sunnil eest tahapoole, nüüd tänast ettepoole, uskuge mind, avastamisrõõm on palju rohkem ja millest ikka täna rääkida, kui kõige tähtsamatest tegelastest koolis, ehk teie armsatest õpetajatest, kellest te sageli ei ole osanud muidugi piisavalt lugu pidada, nagu ka nemad teist. Mis siin räägib? Vene keele ja kirjanduse õpetaja Mauruse gümnaasiumis, Mauruse koolis oli keegi härra Šlopassev, hüüdnimega Mesine. Tema armastus vene kirjanduse ja eriti Puškini vastu oli nii suur, sama suur oli aga ka tema armastus kangemate jookide vastu. Kui härra Maurus sellele õpetaja tähelepanu juhtis, ütles härra Šlopassev, et õpetaja jook, see pole suured. Õpilane peab kaine olema, sest õppida on raske, kui õpetada. Õpetada võib ka siis, kui ise aru ei saa, aga õppides peab tingimata aru saama, sest muidu pole võimalik. Aga Šlopassev oli sellise õpetaja näide, kes oli väga vaimustunud oma tööst ja väga armastas oma tööd. Ma usun, et ka teil on selliseid olnud või kui ei ole millegi pärast, siis see on ehk tuleb. Ülikoolis näiteks. Kirjeldus sellest, kuidas Šlopassev tunde jättis. Härra Šlopassev ilmus klassi ülevas kujus ja ühetav näoga. Täna lapsed räägivad teile Puškinist, maailma suurimast ja geniaalsemast kirjanikust. Puškinist kui inimesest tahan ma teile rääkida armsad lapsed. Nõnda alustas ta oma kõnet ja kui oli kateedril istetatud. Aga ta ei saanud kuigi kauaks istuma jääda, sest ta vaimustus läks nii suureks, et peagi seisis ta püsti, siis tõusis kikivarvule ja lõpuks ekstaasi kõrgemal hetkel seisis ta käe vehkerdes laiali, rinnukil vastu kateedrit, nagu tahaks ta lendu tõusta. Endal silmad punased ja nägu kui verekromp. Õpetaja tund, nagu te mäletate oma pikkadest kooliaastatest, on sageli nagu stand-up etendus, mõnikord komöödia, mõnikord tragikomöödia, mõnikord ka koostöö teiega. Igast asja tuleb ette. Ma meenutan oma õpetajaid keskkooli ajast, meie keemiaõpetaja nimega Vänts, kes käis üsna sageli tagaruumis ja tuli sealt kogu aeg ühetavama näoga tagasi. Ja siis viskas aga tüdrukutele ühe killu teise järgi, mis muutusid üha imelikumaks meie arvates, kes me tagaruumis ei käi. Mulle meenub ülikooliaastane õpetaja, kelle hüüdnimi oli Kaarli Ants, kes õpetas meile klimatoloogiat ja ta tuli sageli loengusse hoides kätega seinast kinni. Aga see, mis ta meile rääkis, need kalambuurid, see vaimu pildumine või vaimu panemine, nagu me kutsume, see oli selline, et elu lõpuni ei. Nii et ma loodan, et meie majas teil on olnud ka selliseid vaimustunud õpetajaid, kes on suutnud ka teid vaimustada.
usuõpetust õpetas selles koolis õpetaja Vihalepp, nimega Paavst. Tema valvas suure südikusega selle järel, et pühast jumalasõnast õpilase suust mitte ainsatki tähte ega komakohta kaduma ei läheks. Ta arvas, et kõik inimesed on jumala sulased, Kristuse sõjamehed, kes peavad oma ülemuse käsku karva pealt täitma. Ja tema ise pidas ennast paastiks ja selleks, et käsku täita karva pealt, tuleb seda karva pealt tunda. Sõna-sõnalt ja täht-tähet. Õpetaja Vihalepp pidas ennast kindraliks, kes tuli klassi ja ütles 1. Kõik tõusid korraga püsti. Ütles 2 ja kõik istusid. Ütles 3 ja lauaklapid tehti lahti. Ütles 4 ja käed pandi lauale. Ütles 5 ja käed pandi risti. 6 ja kõik vaatasid Vihalepa poole. Ja 7 ning klassi priimus ehk parim abiline tõusis püsti ja raporteeris, mis tänaseks oli ülesanne. Ja niisiis harjutati üha kiiremas tempos üha valjema kolina saatel seda, et kõik täpselt üles öeldud ja tehtud saaks. Ühel sellisel hetkel jõudis kohale ka härra Maurus ja küsis, et tea, kas vana jumalale peaks ka selline kolin meeldima. Õpetaja Vihalepp arvas, et vana jumal peab ehk sellega pisut harjuma. Tunni lõpukeel helises, õpetaja lahkus ja Maurus ütles oma poistele. Tark inimene, vaga inimene, hea inimene, aga aru peas ei ole. Õrmugi ei ole. Ta seletas lastele niimoodi. Ta õpetab teid klassi ees seni, kuni kaotas aru. See sünnib heade inimestega sagedasti. Õpetavad, kuulutavad oma tarkust ja tõde, kuni ühel päeval, ilusal päeval leitakse, et sellel õpetajal pole enam aluraasu peas. Et tark on hulluks läinud. Peab vist romolama otsima, kellel veel täis alu peas on, ütles Maurus lastele. Maurus vallandas Vihalepa. Tänapäeval kutsume me selliseid kõige halvemas mõttes aru kaotunud õpetajad helitavad oma aine idiootideks, kes laste taha, oma aine taha on lapsed ära kaotanud. Minul oli selline õpetaja, minu armas eesti keele ja kirjandusõpetaja, kelle hüüdnimi oli Nunnu, teda tundis kogu Tallinn. Minul oli ülikoolis selline õpetaja, ma tegin talle 8 korda arvestust, sest ma ei osanud piisavalt lugu pidada ta loengutest ega seal kohal käia. Arvestuse sain ka ainult selle tõttu, et korraliku veinipudeli eest üks ilusa käekirjaga kursusvedel mul selle ümber kirjutas. Aidake oma õpetajaid juhul, kui nad kipuvad aru kaotama. Kui te seda pole siiamaani teinud, siis äkki edaspidi, sest last ei tohi ju ometi aine taha mitte ära kaotada. Mauruse koolis sõid õpilased välja koolist matemaatika õpetaja Kurloovi, kes tundis ainult 2 hinnet, 1 ja 0. Poisid lihtsalt kõik koos ei läinud tundi ja härra Maurus tüdis ära palga maksmisest inimesele, kes istus küll kohal, aga lapsi polnud võimalik õpetada, sest kuidas sa õpetad lapsi, kui neid kohal ei käi? Tuleb tuttav ette, jah? Kurloovi asemele tuli tööle noor mees, pikk mees, ilus mees, härra Molotov, kelle hüüdnimi sai olema Hall Polkas. Härra Molotov hakkas õpilaste teadmisi tahvli ees läbi katsuma, aga polnud ühtegi, keda ta poleks varsti tagasi saatnud järgmiste sõnadega. Idioot, teie ei oska matemaatikas kõrvugi liigutada. Puupea, sul on pudrus väljud, kalkuni arv. Jumala eest kalkuni arv, matemaatiline kannapimedus, oina pealuu. Neegritega on teid parast puksima saata, seal olete te õigel kohal. Teil on peaaju asemel surnud kalavõimud. Konnapoeg ainult sava puudud ja ujuda ei oska. Enneaegne vasikas, kärbse aevastus pealuus. Kõik on läbi, terve klass, te olete matemaatilised idiootid. Ma olen kindel, et meie õpetajad on olnud teiega leedumad. Ja siis ta selgitas õpilastele oma sõnumit.
õpilastele oma sõnum. Kui mina ütlen teile idioot või tainepea, siis räägin mina ainult tõtt, puhast matemaatilist tõtt, mis on puhtaim tõde maa peal. Ja härra Molotov lubas, et ta kasvatab neile õpilastele matemaatilise peaaegu. Ta kutsus lapsed oma koju järelvastamisele ilma maksuta, et teha neist esimesed inimesed härra Mauluse koolist, kes teavad, mis on pi ja mis on logaritm. Esimene kord, kui lapsed sinna läksid, unustas ta ise koju minemise ära. Teine kord võttis ta parasjagu kodus oma sõbraga viina ja jättis tunni ära, sest matemaatika vajab kainet pead. Ja kolmandal korral võttis õpetus õige hoo sisse ja ükski õpilane ei puudunud enam nendest kokkusaamistest. Matemaatika hakkas tekitama kõigis nendes vaimustust, temast sündisid nagu unistused, kristallina täpselt ja selgelt. Härra Molotov tundis oma ainet, oskas seda edasi anda ja armastas lapsi. Ma loodan, et teil on olnud siin koolis sellised õpetajaid või kui ei ole, et te mõne sellise leeta. Soovin teile siis lõpueksamiteks edu, sellepärast et ega eksam pole mingisugune halb asi. See on teadmiste paraat, kus targad inimesed kõik kogutu paberile või arvutisse või kuskile välja ütelda saavad. Täna te lähete jooksma, ma ei hakka manitsema, te teate küll, mis ma ütlen. Telefoni ma lülitan välja nagu alati. Nii et ärge siis enda jalgala väänakage, külmetage, tundke ja nautige seda päeva ja kindlasti ärge tehke seda, mis meie lend oma tutipäeva tegi. Kena nüüd päeva tegi. Ja nüüd saavad sõna kümnendikud. Tervist! Mina olen Gerdo Ramsel. Oleme siis täna tulnud Kuressaarde, täpsemalt Kuressaare gümnaasiumi tipprestorani. Ja tuleme siis siia proovima, milliseid häid palasid neid meile pakkuda. Nii, mis teie arvate Gerdost? Muidu tundub täitsa tipp-top mees, teab, mis räägib, teab, mis teeb, aga ma ei saa aru, miks tal peavad olema nii räpased jalanud kogu aeg. Nagu vabandust. Ma nüüd ei saagi aru, mida me ootame. Mis siin nüüd toimub? Oi, teie ka siin. Kas olete näljane? Ja? Nuudlid, midagi? Ei, tõesti pikka aega juba oodanud, et ma lihtsalt sooviksin võimalikult kiiresti kõige paremat kolmekäigulist õhtusööki. Oi, see on tõesti hea meil. Ja kui te kohe ei saa, siis te saate kohe selle. Mis siin toimub? Kus ma näen? Hokad! Meil on tööd! Meil tuli keegi Harmit või Gerdo küll. Siin on meie peakokk Lorenzo Ström. Tere! Kuule, tee meile väike kolmekäiguline õhtusöök. Me ei ole ju ennem teinud, aga me nüüd teeme ära. Hokad! Meil on üks väljakutse. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono un italiano vero. Valmis sai? Loodan, et teile maitseb see.
palun, jubagi sai valmis. Kurgukäsk. Ja muidugi üks spinati tikk. Palun. No minge... Aitäh teile ka. Mis tegema peaks üks asja? Ma ei tea, paberi. Okei, aga... on pihta siis, et... see suhtub, et... mis seal toimub? Okei. Tikk, pärast seda tikk siis. Nagu näha, meil on siin panni pitsa jupp. Nagu, okei. Võtame need asjad siit laiali, siin on lihtsam mõistan. Siin tees siis ka, et kõva natukene. Pole vist väga hästi ära soojendatud. Viinerit. Mida mis asi see on? See on ananas. See on ananas. Ananas. No midagi kuradit. Ananas ei käi pitsa peal. Ananas ei käi pitsa peal! Ka väga kõva. Tui. Nii, mida te arvate Kerdu suhtumisesse teie toitu? noh, minu arust on see kõige parem koht üldse, kus süüa siin maailmas. Aga minu arust ta suhtus meisse nagu koeradesse. Mina olen väga pettunud. Ma olen väga kurb. Ma arvan, et ma lahkun. No nii, kuidas teile maitses? Ei, jah. Ma arvan, et siit köögis ise kunagi midagi söönud ei ole. Spinat on nagu sündimata, nagu liiga vara sündinud beebi. Siin sees ananas ja see käi pitsa peal ilmselgelt. See viiner on nagu see, kui loodan, et järgmine kord, jah, tõesti, nagu täis süstitud nagu. Pann, see on külm, kõik on külm, jama. Kõige parem, ole vait! Kõige parem asi siin selle söögi juures oligi see vesi. Ja, ma ei ole seda proovinud. Tõesti, nagu vesi. Ja ma ei tahagi teilt rohkem midagi saada, et võtame seda vahel. Jaurame see on. Ole vait, lähme näitama. Isegi teie vesi maitses nüüd tõesti. Mis siis nimelt iga on? Tervist! Tere! Kes siis veel näidab Kerdo Ramsen. Ja tõesti, kes teie peakokk on? Mina? Okei, aga... On mingi küsimusi? Praegu üldse nägi, et... Mis probleem? Jälle üks nendest köökidest. Käsiga. Näen, jah? Aga esimene söök mul ei maitsenud. Aga kindlasti see teile maitseb. Teeme nii, et las maa ütle, mis mulle maitseb. Ära räägi pole. Vabandust. Ja... Siis ei pea. Igatahes... Seda on miks. See on täiesti kasutu asi siin. Ei, noh. Palun. Peakokk.
ma ei pea seda isegi maitsma, et ma juba tean, kuidas see maitseb, maitse. Võta oma kätte. Mul on kätt täis. Maitse. Jah, seda ma arvasin. Kokki siis jah, mu sööki pole söönud. Okei, pane ära tekita vastuolu, et jälle need mitte vanaema õunad, jah? Söök, mis ei maitse eriti hästi, pole söök, mis vajab tarvitamist. Ja see on sama nagu liiv siis minu jaoks. Seda võib visata ja las lapsed mängivad. Ses suhtes, et... Vabandage, kuidas võid nii proovida seda? Proovigi seda. Mis sellega peaks tegema niimoodi või? Kuidas te käitate toitule? Saad maitsu seda või? Ei, pange see ära. Mida teie sellest kõigest arvate? Mina arvan, et see oli väga halb käitumine, ta lihtsalt laamendas ja mängis meie toiduga. Ja see ei ole üldse minu arvast üldse viisakaski, et nagu ta nagu tuleb ja siis loobib lihtsalt meie toitu ja mängib sellega igat moodi. See on ju rõve, ta rikub toidu ära. Ta pole ise maitsnudki seda ja ta lihtsalt lägastas. Kuidas teie hindate Gerdo reaktsiooni eelroale? Ma arvan, et see oli veidi kohatu ja inimene ei peaks avalikus kohas toidu sisse sülitama. Ma loodan, et ta kuuleb seda, sest seda oli väga rõve vaadata. Jah! Härra. Mida sa teed siin? Psühhiaater on teises kohas! Palun, lahku! Mis see maas on? Vahet ei ole. Pask. Mis siit see? Palun, pange ära siia. Ja ühesõnaga, nagu me teame, teil on üsna kohe tipptund tulemas ja teie menüü, mida teil üldse ei olnud, on aeg teistsuguseks teha, et sööge ja uskumatu, kus ma sattunud olen, me teeme selle menüü teistmoodi. Siin on Gerdo Ramsen, see on põrgulikud köögid. Nii, nüüd on meie tõeline katsumus algamas. Süüa nad teha ei oska. Samuti ei oska mina süüa teha. Ma olen kõigest kriitik, ma ainult maitsen sööke. Sellepärast olengi kutsunud spetsialisti. Aplausi pole vaja ega vaid. Tõsi pole. Et tema on meie spetsialist ja tema õpetab teile, kuidas teha võlujooki, et ma olen siit ära, et ma tulen tagasi, kui jälle midagi maista saab. Nägemist. Nii, kõigepealt, kui me üldse mingit toitu oma paljaste kätega katsuma hakkame, siis tuleb pesta käed. Selge. Väga bakteriaalne. Minu isiklik lemmik-smuuti põhikostsa on banaan, sest see annab sellise mõnusa kreemise konsistentsi. Seega koorime. Ja lõikame umbes 3 cm sektorid. Ja hakka teile. Nii, et anda selline mõnus värvus, aga samas ka maitse. Mulle meeldib alati panna peotäis spinatit. Lisaks, kuna me proovime siin teha väga tervislikku ja väga kasulikku smuutit, siis üks tomat ei tee kunagi liiga. Nii, ja valmis ta ongi. Nüüd on ainult vaja koostised omavahel servada. Nii. Ja nüüd paneme siia pane ja laseme 10 minutit seista. Ja oleme veel tagasi. Oi! Minu söök on vist valmis saanud.
ma olen uhke selle üle. Ei, mis sa enam passid, mine minema endad. Väga. Ja selle nimi on meistriteos. Sellel täitsa päris nime ei olegi, tema nimi ongi lihtsalt meistriteos. Siin on kõike. Räägi temaga. Tere meistriteos. Just. Ja nüüd kõigest mõned tunnid on tipptunnid. Aeg on teha põllujook. Just nagu meistriteos ise. Kas te olete selleks valmis? Jaa. Väga kena. Siis maitske seda, tutvuge temaga, tehke teda. Kuidas sa nende tipptundi tulemusega rahul oled? Iga kord, kui ma käin nendest köökidest läbi, ma olen jube vihane alguses. See on trikk, see on minu trikk. Alguses vihane, pärast mitte nii vihane, aga ikkagi vihane. Ei muutu kõik. Antidepressioon. Igatahes. Nagu enda lapsed. Mu süda sulab. See on fantastiline. See tunne, kui nad on lõpuks üles kasvanud ja nad on midagi valmis teinud. Tulevik on meie jaoks selge. Tipptund saab võimas olema. Kliendid armastavad neid. Kas Gerdo hindab teie tööd õigesti? Ei, minu arust me oleme väga hea tiim, me teeme head koostööd ja meil on väga head toidud. Minu arust ta ei peaks üldse kokku olema. Ehk siis ta alahindab teid? Jaa, väga. Ta loopis minu kokku. Päike näitab. Tipptund on saabunud. Tipptund on siis saabunud ja nagu me teid teame, siis te tahate kiiresti kohe jooma hakata. Et ootame, kui kõik juhani on just pitsi kätte saanud. Selliseid pitsi oleme aasta jooksul päris palju näinud. Limpaga ja muudega. Et kõigi meie auksid, kui juhani auksid. Saab ma varsti tõendada sisse. Kõik võiksid püstitada meile tõesti vähem. Davai! Kolme pealt siis teie terviseks. 1, 2, 3! See oli meie võlujook teile. Mäletate küll. Kallid juhanid, et teile meele järel olla, oleme püüdnud terve aasta tuua maailma teie jalge ette. Usume, et ei räägi ainult enda eest, kui ütleme, et koos viibitud aasta on arvatavasti meie senise teie eludes küll 2 aastat lühem elu, kõige õpetlikum aeg. Näiteks kodanik Laes järgmisel Hawaii teemalisel peol ei rendi endale lõbusat kaelakunstust. Oleme selle eest teile elu lõpuni tänulikud. Järgnevas videos on väike tagasivise sellest, mida kõike teie pärast läbi elanud oleme. Sellel nädalal andsite meie maitsemeeltele tõesti uusi meeldivaid elamusi. Muidugi
te muutsite meid loodusega ka väga lähedasteks. Ärge seda järele proovida. Kõike seda, mida meile siis söötsite, siis oli kõik asi nagu sibul Maksimi Länsega. Valmist õhtuks või? As you see, it's hot. See oli teile edu ja jääge ellu. Sõbrad, edukos, respekt. Mis on Mihkel Raua kõige kuulsam raamat? Nüüdseks meil igaühel nii meelel kui keelel Mihkel Raua uus raamat. Ja... Tule siia mulle. Oota, siia mulle. Jällegi. Seisa sina, mitte, seisa. Näide elust enesest, miks peavad kirjandusteosed peas olema? Musta pori näkku! Ja mõned asjad lihtsalt on libedad. Siis oli näkk on! Midagi muud on libe, kui midagi sa teed! Saate kuulda, kui andekad on meie klassi noormehed ja milline musikaalne teos on valminud. Tervist, kallid juhanid. Rajale astuvad Junga ja MC Tolla Saes. Kuula mind, joo. Jukut juhanid. Jukut juhanid. Üks aasta, ainult üks aasta. Ainult üks aasta, kuula nüüd. Mask ette, pane mask ette. Muna pähe, musta pori näkku. Mask maha, võta mask maha. Vaata ringi, neid hingi. Mehe
mehed rõdul, täis on kõhud, välja tuleb joogimõnu, keeli tõmban pähe, raha mul niigi vähe, kohe möllule ma lähen, seekord luban, et joon vähem, limpa, jõu. Üks aasta, ainult üks aasta, ainult üks aasta, rokapilli, ole rokapilli, võta kaasa beebipilli, kätel pillid, väljas chillin, pinnin, ajusid trillin, vaata ette, muidu siin killin, yeah. Koolis käinud palju, näinud suurte mate tegusid teinud, veidi kinni istunud, liiga palju pitse kiskunud ja mehed, naised, kõik on kained, koolis ei saa panna kanged, ranged õpetajad, kõik on panges, jällegi see Juku langes. Jukud Juhanid, üks aasta, ainult üks aasta, ainult üks aasta. Ja nüüd on rajal Suicide Max ning valmistub Slim Laisi. Oh yeah, spit it fam. Hawaii pidu, mida regetibu. Davai mees, olen täitsa bees. Nägu vette, vaata nüüd ette. Mägi ootab, ei no miks ta poota. Liberada jüüt tegi, mida Juhan käskis. Meil on kõik hästi, mu taadu nimi on Aadu. Meie selskond Timmu Naadu, avatud on baar, sa saab kõike, mis on klaar. Tahe on fullis, soli lood on nullis. Pärast uime, tunne pole tuim. Retsimine oli super hüper lähe ja seal kellegile eemal hüüti tahe. Tont, mehik laste grupis oli absolutely best. Nüüd käin ringi kooli seljas kuulivest. Möllu lõues maast ma leian munakoore. Lähen sisse, vaatan laual toidu moore. Hapukoorega me söime öösel porgandeid. Ärge möllu lõhkuge just organeid. Nonii, siin oli siis MC Tolla Sass, Jünga, Slim Lasi, Suicide Max ja Timo. Ja super aasta oli meil teiega, et suuri tegusid teile ja kõrget lendu. See aasta on olnud tõene elukool. Kui augusti lõpus siia samma Jukkude laagri tulime, sai alguse tänase päevani kestnud auväärne seisund olla just teie Juku. Võtsite meid oma tiiva alla ja ütlesite meil gümnaasiumis elada. Kuid nii, nagu igal nauditaval heal asjal on lõpp, on ka meie Jukkude Juhanite ametlikul perioodil lõpp. On kätte jõudnud aeg teid uusi maid ja teid avastama saata. Ent enne seda te peate läbima riiklikud eksamid, millega üritatakse nõrgemat tugevamatest eristada. Loodetavasti lähete kõik plaanipäraselt. Meie igastahes terve Jukkude armeega teile ajanud võitleid. Oleme väga uhked teie üle, teist paremaid pole olemas. Nüüd vaatame üheskoos 12. B-klassi meenutusi. Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. And I need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time went past
I need you, and I miss you. Now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? Oh, 'cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you tonight. Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. And I still need you, I still miss you. And now I if I could fall into the sky, do you think time would pass us by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you. If I could fall into the sky, do you think time would pass me by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I can just see you. If I can just hold you. Palun siia 12. C-klassi esindajaid oma meenutuste jagamiseks. Meie panime siis väikese video kokku kogu lennu peale ja saate siis tulevikus ka seda vaadata ja meenutada hiljem. Tšau Jukud ning Juhanid! 26. augustil ootame teid kõiki Kuressaare gümnaasiumi tutvumislaagrisse, nii et tule siia! Tako, urito, söön seda nagu Danny DeVito. Urito, söön seda nagu Danny DeVito. Uno, dos, tres, väike tako minu sees. Mis on su nombre? Äkki tuleks sööma homme? Urito, söön seda nagu Danny DeVito. Cause all of me. Hakka uuesti mul hääl läks ära. Cause all can't deny
tehtud, ma kõiki ei teinud, väga räpane. Nagu, kui pead pali põrgatama, onju. Siis sa teed nõnda. Hoiatame, see liigud alla poole. Ja ringid. Paned pilte. Jala, täni. Nõnda, järgi. Kell 6 on tuuline hommik, olen eilsest saadik suunata teel. Iga lõpp on uue algus, aga lõpueel on kärsitu meel, kus kohtuvad taevas ja maa. Seal kauemaks jääda ei saa. Ja nii ma seisan siin tõmbetuule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõik mälestustesse, seal me teine teisele veel nii palju saame öelda. Soovime sul palju õnne, kallis Daniel. Õnne soovime. Väga hea grupi, Kalli. See on viimane vaatus selles laintest läbi teenitud loos. Veel hetk ja mulle saatus uuele pöörab õnnega koos, kus kohtuvad taevas ja maa. Seal kauemaks jääda ei saa. Ja nii ma seisan siin tõmbetuule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõik mälestustesse. Seal me teine teisele veel nii palju saame öelda, kui ka aeg-ajalt tee on kivine kõik, mis haige.
siis jääb vaid see, mis õige. nii ma seisan siin tõmbetuule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõik mälestustesse, seal me teineteisele veel nii palju saame öelda. Nüüd on gümnaasiumi õppele juhataja kord sõna võtta. Palun Maidu Vari. Armsad 12-ndikud, ma võtan aga ei anna sõna. Ja õnneks ma olen täna tehnoloogia vaba, siis kuna me näeme, et tehnoloogiat on meil piisavalt. Ja teatavasti on inimene siis ainukene olend, kes suudab ajas minna tagasi. 10-ndiku mälu gümnaasiumis ulatub 1 aasta võrra tagasi, nagu te nägite, aga teie mälu natuke kaugemale. Ja ma ütlesin küll, et ma olen tehnoloogia vaba, aga ma printisin interneti välja. Ja me saame jätkata umbes samast kohast, ehk siis ma tahaksin teile pakkuda väikese nostalgia. Nostalgia on tegelikult siis see, kui me tunnetame praegust seisundit, natuke siis tagasi vaadates ka. Ja see väike nostalgialaks on siis need teie kirjad, mis te olete õppejuhatajale saatnud. Mille eest kõik õpetajad oleks valmis nagu maksma palju raha. Nad ikka küsivad ka, mis nad minu kohta ka kirjutavad. Aga ma hakkaks peale siis sealt, kui te hakkasite gümnaasiumisse tulema. Nii et see on nagu teist, et kui lapsevanem Takis rääkis siin seekord õpetajatest, siis mina räägin teist ja vaadake siis mõned tegelased tulevad teile tuttavad ette, nende sisu ei ole palju muutunud. Mõned nimed me olgem ka öelda. Nii, Pirru 1445 kirjutab mulle nii. Tere, olen Birgit ja kirjutasin sekretäri juurde, et soovin minna B-klassi, kuid kuna mõtlesin ümber, et vahelduseks oleks tore saada tuttavaks teistega ja mu sõbrad ja sõbrannad on seal, siis sooviksin ka saada 10. A-klassi. Loodan, et see on võimalik. Tere, vaatasin klasside esialgselt komplekteerimist ning hetkel olin ma 10. A-klassi nimekirjas, kuid inglise keeles tunnen ma end ebakindlalt. Kõige kindlamana tunnen end loodusainetes ning seetõttu sooviks siiski B-klassi. Mul on selline mure, et mul on alles 21. juuni lõpetamine, kas võin tunnistada tuua hiljem ja millal? Tervitades, Katariina. Ma olen Elisa Kipper ja avaldasin soovi tulla õppima Kuressaare gümnaasiumi. Kahjuks ei jõudnud oma dokumente õigeks ajaks kooli tuua. Sooviksin teada, kas see on veel võimalik oma dokumendid kuhugi saata. Muhust on kaugelt tulla ka muidugi. Tere, olen mõelnud pikka aega ning otsustasin, et parim valik minu jaoks jätkata järgmisel aastal 10. klassi oleks Kuressaare gümnaasiumis. Sükkus ma juba sees olen, aga soovin sealt ära tulla, ei ole minu jaoks kõige ideaalsem. Tahtsin küsida, et kas on juba liiga hilja tuua oma dokumente ära ja kui ei ole, siis millal ma saaks seda ära tuua. Rutt. Nii, ja ma arvan, et Ragnar ka ei pahandab, mulle anna tema kirjad ka ette. Nii, Ragnar kirjutas tere. Ma unustasin toomata, ma küsisin, miks see dokumente pole olnud. Märkasin alles siis seda, kui aeg möödas oli ja viisin dokumendid Kuressaare ametikooli. Aga kas oleks võimalik ikkagi KG-sse tulla? Nii, ja 6 aega hiljem Ragnar kirjutas tere. Juhtus nii, et ma tahaksin dokumendid välja võtta. Olen sellele palju mõelnud ja otsustasin, et siis oleks ametikoolis mul ikkagi parem. Millal mul oleks võimalik dokumentide järgi tulla? Õnneks ta jõudis veel ringi mõelda. Anna-Liis kirjutab, tere, jälle mina siin. Ma tahaks väga B-klassi, aga ma ei saa aru, miks te minule ei vasta. Tere, sain teil tulevastele 10-ndikele mõeldud kirja ja loodan väga olla sügises teie kooli õpilane. Hetkel ennast nimekirjast ei leidnud. Ilmselt tänu sellele, et tõin dokumendid veidi hiljem. Nimelt juuni lõpupäevil võeti mul dokumendid, paluti tulla juurde tuua veel pildid ning oodata kutset vestlusele. Tahaksin kindel olla, et mu asjad ikka õiges suunas liiguvad ja otsustasin küsida, kas ja millal mulle kutse vestlusele tuleb. Ette tänades Janno. Tere, mul on selline küsimus, mida ma peaks tegema, kui lähimas raamatukogus ei ole raamatuid, mida ma läbi lugema peaks. Ikka järgmised mured.
tere, ma tean küll, et lubasin teile dokumendid võimalikult kiirelt ära tuua, aga kahjuks on trükk kuni 4. augustini suletud ja seega ei saa ma neid sealt kuidagi kätte. Aga ma luban, et kohe peale seda toon nad teile ära. Tere, mina olen Robert. Ja ma peaksin minema järgmine aasta 10 A-klassi, aga kuna mul tuleb üks väga hea sõber ka siia kooli ja ta läheb C-klassis ja mul on selline küsimus, et kas mul oleks võimalik seda samuti C-klassi minna, jah? Nii, meiliaadressid Uguneer tuli selline kiri. Mul on nimelt selline mure, et kas oleks võimalust veel vahetada valikkeelt. Valisin saksa, aga tegelikult oleks soov siiski võtta hiina keel. Tere, mul tekkis järgnev küsimus. Kuna oli probleeme sellega, et mul puudus sisseastuja ankeet, kas olen laagrisse teretulnud? Kui vastus on jaata, siis kas saaksin ka ligipääsu, see oli see Facebooki lehekülg, et saada lisainfot toimuva kohta. Ette tänades Gerdo. Tere, annan teile teada, et ma ei tule Kuressaare gümnaasiumisse. Kui käisin avaldust tegemas siin, ütlesin, et see pole veel kindel, kuhu kooli jään. Ma jätkan oma vanas koolis. Suur tänu, et mind vastu võtsite. Lugupidamisega Kristel Merit. Ja on täna siin. Mul tekkis probleem spordipäevale registreerimisest. Tahtsin minna tänava tantsu, aga klikkasin täiesti kogemata tennisele, kas on võimalik see kuidagi ära muuta Maris. Ja kuna Maris ei ole muutunud, siis 2 päeva tagasi saatis ta mulle oma uurimustöö küsimustiku lingi, millest avanes Justin Bieberi video. Või inimesed ära aimata, täiesti milline ta nagu siis on. Juba varem või näha see. Tere, lugupeetud õppejuhataja Maigo, olen selle kooli 11 C-klassi õpilane ning tahan kooli vahetada. Nimelt sooviksin saada 11 A-klassi. Vahetada tahan sellepärast, et siinne õpetajate suhtumine õpilastesse on täiesti uskumatu. Tehakse väga palju maatasa, sõimatakse ning hinnatakse ebavõrdselt. Olen kannatanud seda juba üle 1,5 aasta ning enam ei talu seda. Olen olnud teie koolis vahetusõpilane 9. klassis ja ning väga meeldis. Loodan, et võtate mind vastu. Saadan teile enda hinnetest pildi, mille lisasin manusesse. Ja see õpilane õpib meil ja midagskoolist ta tuli. Nii, siis üks ka kiri, mis tegeldab natuke seda seisu, mis meil on olnud ka murekiri. Kas mul oleks mingitki võimalused tulla KG-sse tagasi? Tõesti, see kool on minule nii tähtis ja kuna kolisin Saaremaale tagasi, siis loodan nii väga, et mul oleks võimalik kuidagi tagasi tulla. Praegu on mul Kristiine gümnaasiumis hinded väga korras, kõik on põhilised 4-5 ja paar 3, aga mitte ühtegi negatiivset hinnet pole. Saan aru, et mul on olnud varem palju probleeme puudumistega ja käitumisega ja kõik on olnud alati õige. Kui ma teeksin kõik, et tulla tagasi KG-sse ja loomulikult ma teeksin kõik teisiti ja parandaksin ennast. Mõnikord jäävad lubadusteks. Nii, ja kõige viimase arenguna siis need kirjad, mis nagu kõige lõpuks tulevad, on üks selline kiri, mis näitab teie tõepoolset suurt arengut. Ja siis algab niimoodi, kuna pole teilt eelmisele kirjale vastust, siis kirjutan teile uuesti. Nüüdseks olen leidnud sellelt leheküljelt endale avalduse vormi, kus on koheselt nii inglise kui eesti keeles tabel ette antud hinnete jaoks, lisan sellega manusesse. Seal on mul pandud ka mingi osa küsimärke, et eelkoolis ma nendel seal puudu. Ja neid ei oska ma kelleltki muud küsida kui teilt. Neid ja tegemist on siis sellega, et tubli õpilane lahendas probleemid ise, kuna ta tahab minna edasi õppima kuskile kaugele. Nii et see ongi samasugune areng, et kui te tulite 10-ndasse, olid läbelikud ja igasugu probleeme tuli ette, kõiki ma ei lugenud ette. Aga nüüd on siis see areng see, et te suudate ise need asju väga hästi lahendada ja teil on suured plaanid ja kõrged plaanid, nii et edu teile, olge tublid, eksamid tuleb hästi ära teha, loomulikult. Siis on kõik teed lahti, võimalusi on palju, nii et jõudu. Sellega on nähtus lõppenud. Edu eksamitele ja aitäh teile!